Nan ṭha cio hai maw? Hi tawk hmun sin cibai run lo buk sal. Tuihsun ni ah hla thar te ti ding khop in kan rak theih lar zetmi Siangpahrang Solomon ih run sakmi Lairam na dam maw timi te kha Elvina ih sak tharmi ka rak hmuh ih, ngai nuam ka tiin Lairam ngainak hi in zualter sinsin nasa kan rak ngai cio ko ding. Cule Lairam khal kan rak ngai ding, cule himi hla khal kan ngai ding ih, kan theih cia zo tla a rak si men thei. Nan a sak dan tla mawi ih, phundang ve zetin ngai a hahdam in mi thinlung a ti hno nasa in ka rak ruat. Keimah khal in ngai nuam ka rak ti nasa, ngai nuam nan ti cio ko ding, curuangah tuni a thar tein kan rak ngaikhawm sal ding maw? Maw Lairam na dam maw? Lairam na dam maw? Hmu ta lonak caan a sau e maw Lairam? Intro lut dan te tla hi mawi ti. Suahsemnak hmun kan Lairam te khi thinlung mitthlam in ka hei cuan. Senhri sawkhlei faizong parnak ram, mero a zam a mawi e. Aw, hi tawkah verse 1 a sakmi te kha ti kan rak thinlung sungah ziangtluk in mi thinlung a lak timi te kha kan khansa cio ko ding ti ka rak zum hai. Ziang kan ti pei, sak dan te hi mi thinlung sung hna sung a luh dan te hi mi thinlung hi an ti hno, mitthli tla hal cuah khi hal vurvo thei tuk in maw? Ziangah Lairam ngainak hi a na cuang in mi thinlung sungah khan a na ter cuang tiin ka rak ruah ih, keimah khal in cutin ka rak khansa ka tuar ve ih, kan rak ngai peh sal ding maw? Ngai e maw, Lairam ka ngai e, Laimi phuntin kim kan lennak, kan ṭong dang in nunphung dang hman seh, hrinkhat unau te kan si. Maw Lairam na dam maw? Lairam na dam maw? Hmu ta lonak caan a sau e maw Lairam? Maw Lairam na dam maw? Lairam na dam maw? Tlangtlang dang a lunglileng in um ko ni. Rak hngilh hlah law na semnak Lairam, nu bang duhdawt thiamtu Lairam, a fahniang pawl an ṭhansonak in duhsak thiamtu maw Lairam. Tipi kan in leitlun ram kip ah sumsaw fimthiamnak kan hawl e, kan hmuhsuahmi ziangtinkim hmuah hi kan nu Lairam hrang siseh. sak rih ding. Awle, hi hmuah si. Tuini ah kan Laitlang, kan Lairam kan vun ruah rero a si le, riahsia um in lungzur ṭap ai hram in maw, a phunphun riahsiatnak kan ton le thinbang kan ton lai tak fang a run si ah, himi hla cover in rak sak mawi zet in kan rak hmu ngah hi cu, lung an ti hno in mitthli tla hal zurzo thei. Tuini ah in a thlirtu nan zapi parah ka lungawi. Kan Lairam, kan Laitlang, kan Chinram a dam theinak ding khalah kan umhmun ten thlacamnak thawn siseh, kan mipi ralkap, ralṭha, nu ralṭha tete hrangah ṭanpi in thlacamnak thawn bawm a ton cio hrih uh si timi te tla kha run lo sawm phah in, hi hmuah in kan cawl ding maw, lungawi.